الحمد لله. الحمد لله القائل: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Hadratil mukarramin, para alim, para ulama, saq tiang hormati muliakan, dani-dani pengelingsir, pemuka agama, pemuka masyarakat, dani kadus, dani RT saq sempat rauh hadir, wabil khusus Bapak Dewan, pejabat yang mewakili, dan seluruh para kiai penghulu, lingsir kanden usia, lingsir kanden ilmu, saq dewek tiang hormati muliakan. Singkatnya, jamaah pengajian peringatan Nuzulul Quran. Mudah-mudahan pelungguh tiang selapuq tekican dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal. Saq pertame, daweg ngiring pelungguh tiang yat sareng-sareng raga sami pelungguh tiang at ngelungsur kalimat syukur tipaq Deside Allah Ta'ala. Sampai malam saq mangkin, alhamdulillah, pelungguh tiang masih tekican polih ngadeg leq bawon dunie Deside Allah. Masih tekican pelungguh tiang irup, masih tekican pelungguh tiang polih nikmat sehat, nikmat sempat, nikmatus sihah wal faragh. Sehingga alhamdulillah, pelungguh tiang polih hadir, polih rauh eleq taoq saq mulie niki, eleq acare saq mulie niki, niki berkat nikmat Deside Allah. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Andai maq pade itung berembe ruen kemurahan Deside Allah, ruen nikmat saq tican tipaq pelungguh tiang isiq Deside Allah, jamaah, am kadu kalkulator, am kadu komputer ngempuken siq ruen nikmat Deside Allah. Mangkin tiang pelungguh sami silaq nikmat saq sederhane, nikmat saq ruen kodeq, ruen keceq, ruen laguq pelungguh tiang beleq pengaruhen. Napi niki? Nikmat ngentut. Coba ibu dendeq ngentut mangkin sejelo, due jelo doang berembe idap. Embus idap tiang, Bapak. Sekedar naq tao ngentut doang, masya Allah, tebayah puluhan jute jok rumah sakit sin teoperasi, pokokn tao ngentut. Ndeqman nikmat saq lain, ndeqman nikmat berembukem, ndeqman nikmat nengkejepem, ndeqman nikmat melinggihem, ndeqman nikmat berjalan, ndeqman nikmat mensari. Dari kita bangun tidur sampai kita tidur lagi, nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak pernah terlepas. Begitu mulianya, begitu kemurahan Deside Allah, gratis tipaq pelungguh tiang. Mangkin sekedar taq merase sesak napas, lelah berembuk, tepelai jok puskesmas, ibu bapak. Ndeq tekasaq iliq puskesmas, tejauq jok rumah sakit, lalu tepemasangan oksigen. Pire sin bayah oksigen sekali? Ini jutaan, Bapak Ibu, sin beli oksigen pokok tao berembuk. Mangkin pelungguh tiang araq leq gubuk niki, leq jamaah niki bebayah jok Deside Allah berembuk? Edaq. Gratis pelungguh tiang. Mun napi wah balas mangkin? Napi wah balas eleq Deside Allah? Asyukru bil lisan, bersyukur isiq elaq base kasar, bersyukur isiq ladeng base alusen, bersyukur isiq lisan base Arapen. Abot kadang-kadang masih, yaq genem ngebaosin kalimat alhamdulillah, kalimat subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah. Sekedar taq zikir, sekedar taq eling inget doang masih kabot. Be contohn. To lauq laguq bapak, mun niki jari naraq, insyaallah. Ye rajin-rajin doang, papah jelo Jumat. Silaq, yaq ntiraq wirid isiq imam. Yaq ntiraq baca subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar, 33 kali, 33 kali, 34 kali, paling-paling zikir ta 15, 20, tan taq iraq isiq imam, masih tabot. Assalamualaikum, assalamualaikum. Brrrr, unin kelah sujadah, gerap sujadah uliq. Jelo Jumat. Imam kena Allahumma antas salam, ni lain unin. Allahumma lantas jalan unin pite langan uliq. Sekedar naq tinde waktu 5 menit doang, at bermunajat kepada Allah, at istighfar kepada Allah, at bertasbih kepada Allah. Iye care pelungguh tiang asyukru bil lisan, adeq genem-genem bersyukur isiq elaq, base kasar. Ampurayang. Timaq temangkin, genem te doang besedekah, genem te doang sembahyang, laguq ndeq muah bersyukur isiq elaq, ndeq pebasaq elaq tisiq zikir, ndeq pebasaq ladeng tisiq istighfar, ndeq neman sempurne syukur, Bapak Ibu. Makanya harus sempurna, asyukru bil lisan, asyukru bil arkan, asyukru bil jalan. Bersyukur isiq elaq, bersyukur isiq lisan, bersyukur isiq pegawean, rage awak. Alhamdulillah ya Allah, tiang tican kesehat, tican karaq sempat, maeh kelalu hadiri nuzulul Quran, maeh kelalu hadiri pengajian. No care dengan bersyukur isiq rage awak, isiq pegawean. Makin kuat doang lisan, kuat doang ladeng tengucapin alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Laguq sembahyang ndeq, edaq kene. Laguq ngaji ndeq, edaq kene. Nah, lamun tuah bersyukur siq pegawean, asyukru bil jalan, ai asyukru bil qalbi, bersyukur isiq ate. Mbe ntan, tamaq buntul tu dalem ate, dalem-dalem nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sanget isiq lueq tipaq pelungguh tiang tican tisiq Deside Allah. Muq mangkin berembe care ntaq bales eleq Deside Allah, tentu pelungguh tiang adeq tao-tao genem bersyukur.